Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket naggapo. Iti pagama kayat na ti agpailinged itinagan nga Albert, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Awan pa'y anak mi kinibakit ko, gapo tanabiit kami pa'y laeng anagkasar. Ngem adda kabsat ko, apagad adalek, ket makipagnanaed kada kami. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Albert. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Awan ka di pa ni Josh, Brenda. Agdan, nagdiritso adagos iti silid na paman ang nakasangpet. Kasta? Wen, adda ka nung amin iring pas na project da ije pagadalan da. Rush ka nung amin. Alang rod, bayan tapay laeng. Awan gayam. Okay lang kadikan ka, ang makipagnaad ka data ti kabsat ko. Wen, awan parikot. Awan mat dakas na, gaputa kabsat mo mat ni Josh. Ken may sa, awan pa'y mat anak ta. Agyaman ako, nay. Gapot naman nakaawat ka, bakit? As-asidig namin dito iti pagadalan da. Isungain kadang ko, dito'y laangan nga agnad ni Josh. Hello, tatang. Nakaawag kayo, mat. Wen anak, kaya't kayo lang nga kumustahin dita. Okay kami lang dito'y tatang. Di nakampakadanagan. Nasayaat nga ron no kasta anak. Kat ni Diyos nga'y, kumusta mo tayo? Saan ka di mo't lang amang mangta di ti sakit ti ulo yo dita? Saan mat, tatang? Nasingpat ni Josh. Isungawan rumbang apagdanagan nyo. Nasayaat met nga ron no kasta anak. Makumikumak ngamin dito'y talon. Umayak tulat ta sumarungkar dita. Mangyegak to itinatnatang ken prutas. Kastamat amang tedak iti allowance ni Diyos. Ay na, tatang. Di mo't nagsaritaan tayo, asya kung timang paadal kan ni Josh. Isuasaan yun apagparikutan ti itadjukan kwa na. Mang tedak tulat tamit Sana balita na pigsak pa imot amang guide. Iso nga itid kung tulat tamit at ikabalak nga itulong iti adem. Alang arod, tatang. Da kayo timakam mo. Kumusta mo ti panagadal mo, Josh? Nasayat man manong, awan ti pagdanagan nyo. Gaputa sa isayatak ti panagadal ko. Nasayat mo kasta. Agadal ka na imbag. Iti kasta, maadaan ka mat iti nasayat a masakbayan. Wen manong, talaga kayat ko ti makaturpos iti panagadal ko. Gaputad damat arapaap ko. Ala, ibagam laeng no adda masapol mo di pagadalan. Siyak ti makamukan ka. Agyaman ak manong, talaga nakasaysayaat kayo kinimanang Brenda. Aw, adtoy Albert. Awatam dagiti aprutas kindat nateng. Imbagla pang ramanan yu mataka dagiti mulak. Agyaman kami, tatang. Naimas lakid di dagitoy, gaputa kapuros. Uwin anak, kapuros at talaga dagita. Iso amayat akanay. Aywin kayam, ayan ti adem. At dapay lang di pagadalan da, tatang. Makumikum da kano ita. Kasta ka day. Ay kat ipaspas nakadimot lang ti panagadal na. Wan, tatang. Nagagat talaga ni Josh. Isungawan parikot mi kankwana. Ay na, maragsakan iti day tanga imbagamanak. Ket sapay lakuma, tagtultuloy ti kasta kababalin ti adem. Aging ga makaturpaos. Albert, ayaba mo da tatang ka ni Josh. Makanta yun, nabaawan ang dagitin sa ganak ataraon. Inayabak ida itayan. Ngam napas nagpailang ti panagsarsarita da. Urayin talat taidan. Iti kasta, aggigiddan tayo amangan. Sige nga Rod, sana bale. Nagmerienda tayo mat itay. Isuasaan ko pa'y matkit di amarik na tibisin ko. Kasta akmat. Saanak pa'y mat amabisin. Nalabit nga oray da Diyos kan tatang. Sanda pa'y mat la amabisin. Ala nga Rod, urayon talat tayo da amalpas nga agsarita. Wen, sigurado akal pasan ti panagsarita da. Umaydan to ditoy.
Nakapanawon ni tatang Josh. Kunak adituin ang maturog, tamasapan tulangan nga agawid inton bigat, nga magpilit mo't nga agawid. Ato ka nung amin ti aramidan na inton bigat, manong. Wen, kastamot lang ti kinunana itay. Kat, anyang tinagsarsaritaan yu itay. Pinalpalagi panak ni tatang. Imbilin na ngagsingsing petak ka no, bahit ti panagadal ko, ken iti panagyan ko dito'y balayo. Nasingpat ka mat. Sapay kumaa, tagtultuloy day ta. Saan ka ang makibarbarkada, bayat ti panagadal mo? Wen manong, di kayag danag. Saysayatak ti panagadal ko. Nasayat no kasta. Kat sapay kuma, ta saan ka agumurgura. No kasta nga ulit-ulitan mi amang bilbilin kan ka. Gaputa kayat mi ken ni tatang, anasaya at tumat ti masakbayam. Apay nga eh. Rabian nga maawan pa'y laang ni Josh. Wan nga rod. Itamampay. Sigud mo't asan amarabrabian nga agawid. Tinasayaat. Awagam man. Damagam no sa dino ti ayan na. Sige, mabitla ang taawagak. Sabalin samot ng tinasumok da dya kabsat mo, Albert. Amangan mo't no adda iliplepas da project da. Nga ta? Alang harod. Awagam. Tapno ammom no sa dino ti ayan na ita. Apay ang narabian ka nagawid idirabi Josh. Awawagan ka, ngam saan ka maawagan. Pasensya kayon, manong. Adda ngamin inaramid ma-group project mi. Iso day jay, narabianak. Nakaturog kayon kinimanang Brenda, di sumang petak. Una, gaputasan da kamot ten amauray asumangpat. Sana bali, manong. Tawan mo't madingay naramid ko. Timulong aklang iti group project mi. Sigurado ka? Amangan mat, no sabalin tinasumok mo. Saan, manong? Agtalag ka kumakanyak. Si kamot gayam, ading Vanessa. Itamang pa asim marungkar ka dito'y balay. Wan manong, kayat kumati umay pumasyar ditoy. Wan gayam, ayan ni Manang Brenda. Napanlabit na kitsyenda. Uraya mon. Danda ni sumang patenday jay. Alaman nga rod manong, gaputa kayat kayo akasarita. Ha? Napatagsalakid diti bagam kada kami kanimanang mo ah. Wan manong, iso nga urayak ni Manang Brenda. Kayat mo ti makipagnaad ka da kami kunam, Vanessa? Wan ko mamanang, kayat ko nga mintag sapul iti panggadan. Agurno nga, tapno maituloy kumatla ang ti panagadal ko. Nukasta, saan ka nga agad-adal, Vanessa? Saan manong? Gaputag parparikot ni nanang iti aramatek nga agkolehyo. Kat, makipagnaad ka ditoy. Wan ko mamanang, iti kasta, saan akon nga agabang. Sana bale, tumulong ak iti trabaho dito'y balayo. No siyak, awan parikot kanya kading ko. Nalawa mo't daytoy balay. At dapay bakante a kwarto ditoy. Iso welcome ka ditoy, Vanessa. Iso na lang, tasan ka matulungan iti panagadal mo, ha? Gaputa pagad adalak mo't ngamin, tikabsat ko. Okay lang ang manong, tinapatag, adda pag naida. Apay akas lang makapungpungtot ka, Albert. Anya tinapasamak. Kasanumat ngamin. Lukluk ko nakgayam day Josh. Ti amok, kat napasnak iti panagadal na. Tagayam? Saan mat gayam an asumsumrak iti pagadalan da? Anya? Anya matanda dya kabsat mo? Kakaysuna nga adda ka amang papaadal ken kwa na? Ngam saan mat gayam anapasnak iti panagadal na? Day tangarod ket. Saan mat nga agkurkurang iti kunak. It-ited kumat ti amin ang masapul na. Tagayam, nakibarkada maten. Kat, anya nga iti planom ita? Kasaritak to, apaman asumangpat dito balay. Nasaya at tasimangpat kan, Josh. Ni, apay kasta ti panangkitam kanyak, manong. Tadamagampay laeng. Ti amom siguro, kat saan ko ang maamuan ti mading aramid mo niya. Anya ka din ti bagbagam, manong. Anya mading araramidak. Sinayang mula ang ti panang papaadal ko kan ka. Saan kamat gaya man asumsumrak? Ha? Kaano pa'y alukluk kunak?
Kuha manong, kasano na mo am? Nasabat ko ti maysa kadagiti instructor mo. Kat imbaga na nabayag ka nun asaan ka sumsumrek. Pakawanan na ko mamanong. Ngam saan ko ngaminan na mayulo ti agadal. Iso pakawanin na ko ma. Nakaumayak, Albert, anak. Takayat ko ti agkid daw iti pasensya. Gapo iti naramid ti adem. Ay, nagluko mo't ngaminan dayjay. Imbaga na kumaan na sapsapa, di na mayulo ti agadal. Tapno saan ka mo't anailawan na naggastaw si ti panagadal na. Saan yun napanunutan day tatang, nalpasan. Kat no bilang takayat nantupay ti agtuloy iti panagadal na. Makaamun tumot ten amang paadal iti bagbagi na. Ay, wala. No kayat nantupay ti agadal. Kahit, anya nga ron ti aramiden na ita, tatang. Tultulungan nakakadimat lang nga agtalon. Wain, tultulungan nak. Awan mo't lang ti araramidan na. Isu arumbang lang at tumulong iti talon. Ay, sinayang na ti panagadal na. Nasaya at mat, nutultulungan na kayo iti talon, tatang. Tapno maamiris na, abidot ti saan na panangituloy iti panagadal na. Kumusta mo't nga ti kabsat mo, bakit? Nakasapol ka di matlangan iti trabaho na. Wen, naawatan iti restaurant a nagaplayan na. Kasta ka di. Nasaya at mat no kasta. Adda na panunot ko, bakit? Anya day talakay. Anya nga ta, no ti kabsat mo langan ti pagadalag. Panagkita ngamin, kat determinado nga agadal. Ha? Sigurado ka iti day talakay? Pagadalam ti kabsat ko? Wen, isu akasaritam ti kabsat mo. Tanuman nugot, oray agin rol inton panagsasarag. Sige, takasaritak to ti kabsat ko. Kaya't nakapagadalan, Manong Albert? Wen, Vanessa, kayat mo ka di. Launay, Manong. Ngam, iso na laang. Amangan no adama ko na ni Josh akabsat mo. Gaputa isumot ti sigod apagad adalam. Awan mat siguro ti makunana. Gaputa inted kumot amin ang masapsapol na idi agad adalpay. Angam sayang laang. Gaputa saan namat nga inikan patagdagita. Impang pangruna namat ti barkada. Isu asaan kun abasol no saan ang nakaturpos. Ay, unay mat ngaminan ni Diyos. Nagkasat tupay, gaputa adda ka kabsat na amang paadal kan kwa na. Ngam di namot impamay sa tinagadal. Day tangarod kat. Ala, tangay kunam mat akayat mo ti agadal. Mapan kanto nga rod agin rol. Kuyogan na kanto ni manang mo. No kasta, oray sa anak kon nga agtuloy nga agtrabaho iti nagaplayak a restaurant, Manong. Tumulong agtulaangan iti trabaho dito'y balay. Wen, siya kung ti makam iti gastusam nga agadal. Kat sapay kuma, taipang pangrunam ti panagadal mo. No kasta, niipag mo ita ti pagadalam, Albert. Untatang, kayat ko matatulungan. Kat sapay kuma, tasaan ang maitulad ka ni Josh. Alakit na saya at ano kasta anak. Tulungan mo ti ipagmaw. Iti kasta, makaturpos mo iti panagadal na. Kat sapay la kuma, ti pangruna na ti panagadal na. Day tamat nga rod ti kunakan ko na tatang. Kat kumusta mata ni Josh ije balay? Dayjay, tumultulong latakan niya kijay talon. Imbagakan kwa na nga gurnong, iti kasta, addan taw pagtuloy na, no kayat naman enti agadal. Nasayat mat nga rod, no tumultulong iti talon, tatang. Iti kasta, adamot serbina asaan na nagadal. Pudno dayta, sana balay, nagagit mo itong agtrabaho. Mabayin siguro gaputan nakabasol kat ngarudkan ka. Anya ti kaddam dito'y balay, Josh. Kwa manong, umay ko itid to'y papaitid ni tatang natangkan prutas. Nagpaburas kami ngamin iti kalman. Iso ako na ni tatang, asakla ka nun ti mangyag para kada kayo. Gaputa saan na kano amasango ti umay dito'y. Alang rod, idanon mong talatan ka ni tatang ti panagyaman mi. Huwan manong,
Ungayam. Kayat ko manantiyak daw iti pamakawan iti naramid ko manong. Amok ngamin na nasakit pa ilang tinakam mo kanyak. Gaputasan na natungpal ti arapapyo kinitatang ang makaturpo sakit iti panagadal ko. Bayamon day jay, nalpasan. Katno bilang takayat muntuman ng ti agadal. Si kanto ti makaam mo amang paadal iti bagbagim. Ewan manong, kinapudno na, agururnungak. Gaputa planok manan ti agtuloy nga agadal manong. Naamiris ko, anapatigayam ti adal. Manong Albert, umadanin ti panagturpos ko. Ket agyaman akmanen ha, gapu iti panang paadal mo kanya. Maragsakan iti dayta, ading ko. Ket agyaman akmat, gaputa sa anak ang nagbidot anang tulong kan ka. Naragsak kami kan ni manang mo. Oray siyak, manong. Ay na, kasla sa anak pa'y la amamating agturpos akon. Ay na, mamatikan. Gaputa talaga mo't ngagturpos ka, ading ko. Ket gapuday ta iti kinagagat mo nga agadal. Ayun gaya, manong. Nakitak ni Diyos iti pagadalan iti kalman. Nakasaritak. Kuna na akayat na nga ituloy ti panagadal na. Daita ti asikaswan na ita. Kasta ka di? Nasayat mat, no nakapagpanunot matlangan, amang ituloy iti panagadal na. Katsapay kuma, tagturpos tumat, akaskan ka. Nakaturpos nga rod ti ipag ko, Mr. Lonely, ket naadaan iti natalgad a trabaho. Ket nimet Diyos akabsat ko, umadanimetan ti panagturpos na. No pa imbagak nga agadal baban iti bukod na kwarta, nga maasyanak matlaeng, isu at tinulungak manen, tapno makalpas iti kursuna. Kastain katagyaman to'y pagayam mo, Albert. Albert pagayam ko, agyaman nakiting ka panangibinglay iti pakasaritaam. Ket dayawen ka, ta tinulungam ti ipag mo ang makaadal. Nga ita, ket tultulungam manen ti kabsat mo. Nasayaat ta nakapanunot matlaeng ti kabsat mo amang ituloy iti panagadal na. Iti kasta, maadaan met iti nasayaat a masakbayan. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Albert, tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ivy Grace Ramos, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo, kan musika, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tingka panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.